Yun o. Malaki, malaki. Sana, sana. Fish on o, lumalaban o. Dragging pa, dumadrag. Yan na. Mamaw na naman, mamaw. Yan na. Andiyan, ano ang ganyo? Fish on. Ano, Fish on si Idol. Oh, laki oh. mamaw oh. Maaahon mo muna, makulit pa eh. Yun oh. Pucha, 10 kilo. Fish on na naman si Idol oh. Yun oh. Tatanggal mga tali, master. Hawak ng rad. Okay. Fish on na naman si Idol. Oh. Pinasalan daw, sabi niya. Ina, uy, gago, laki. Lagi, 10 kilo to. 10 kilo to, pre. Ay, lakas. Ayun, put. Mamaw na naman si boss. Logi. Kakaalis na ni Master Richard. Agatan na agad ako. Kasi yung kinakagatan ng master eh. Kakagat tuloy ako. Fishing na rin ako. 10 kilo ba yun? Pating. Fish on. Kaya mo, kaya. Kaya pre, ayun oh. Kaya? Baka makawala ah. Okay, nakalalay. Yun oh, total ina 10 kilo. Fish on na naman si Idol.